كنا نعبيوها شارجمون او كانت تستغرق 45 50 دقيقه. شفتوا معنا ولينا توا نعبيوها في 20 دقيقه رابيدمون الكاميون يتعدى يا موان ديكسبوزيسيون توتي اوتوماتيزي حتى ليكسبوزيسيون ان تيرم دو سيكوريتي ما عادش فما الواحد يطلع فوق الكاميون اي يسوى لي فابور دو كاربيرون دونك تو سو باس اون با اوتوماتيكمون يا موان ديكسبوزيسيون موان دو ريسك على الصحه تاع لي نو زومبلويي في الدبي. بالنسبه للسيستيم داتيفاسيون يل فا فير اوسي partie de la visite. Il est aussi entièrement automatisé, donc le système d'asservissement, le stockage d'additifs et les zones, la zone d'emplissage, voilà, le poste de chargement est entièrement automatique. Comme je vous informe, il y a 4 réservoirs pour 2 types d'additifs différents, pour le gasoil et pour le super sans plan. Donc, les stamlohum, fil fuel save, fil V-Power, la dernière génération de V-Power, Dynaflex, les gasoil sans soufre ou fil super sans plan. Le système de jeu.